قال النبي صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Muazzaz samine keram, warasatul anbiya, hazrate ulamaye keram, ar maicáb báiyain ól, Allahu tabaraka wa taalar ocúmar ogona cúkuriya. Ehón hotá gán hoilé Allah mulata onoráre alem sáb boni baade, háfez sáb boni baade, maicáb boni baade, arekkán nizor zatir elóm Rohingya zuban cíkibálla Allah taala añáráre mouka cúzuk toufik diyé de, Allar zate pakor ocúmar cúkuriya, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allar zator cúkuriya baade, hás gorí onorár cúkuriya adai gorí, onorár zate elóm zeén asé yián dua din óre mehénnot gorí, hocto gorí onorá hásil goijjó de yián or maze Allar cúkuriya baade onorár cúkuriya. Añáráttu elóm ibáre bout age bará foittó tuaiyóre. Ze zatittún báca nái, koum báca ói zagói. Báca nái de báca nái koum ói zagói. Añáráttun zatittún nizor báca nái de tolla, hodún báca cóorot bácir, ar hodún Naf doriyat bácir, ar hodún Thailandor doriyat bácir. Te hodún Malaysia, Saudiya, Australia, Dubai, agagura bácir. Añáráttu ki nái de tolla, báca nái de tolla. Báca zodi táito, nizor bácar maze forafori, lekaleki, sorkare zulum gorer de yián zodi age lota leki leki duniyar kuna kuna zanai ditam, Allar zate pake ettúr báca nái no goitto. Ar añára Rohingya musolmanor zuban ziín asé, iín óilde feçaita zuban. Añára kessú óilde añára Bormi zani, Urdu kessú zani, Farsi kessú zani, Arobi kessú zani, iín óilde oinno zator elóm. Toh añárar óilde feçaiya dán loi fura báñgi banai de. E kulattú kessú feçaiye dán, o kulattú feçaiye, o kulattú feçaiye. Añára yar age fottí koumor zuban loi tana tana di. Ehón nizor bácar torof aiccí. Allahu tabaraka wa taala Moulana Hanif Ragib sáb rahmatullahi alaihi, itaye kúb beci mehénnot gorí Rohingya bácare calu gorí diye. Allah mulata onoráre fura zibon foijjonto Rohingya báca ibáre nizor báca banai félla, nizor zuban banai félla. Ar zedún diniyator kitab ól asé, maktabot fore de dulota Darul Hadis foijjonto zedún kitab fore, iínoré elóm iín kamil hásil gorí, diniyator kitab, Kuran ar Hadisore Rohingyat torjuma gorí fari de, héttur sota foijjonto zaibo. Etolla acá gorí nái, onorár añárar háfez sáb huzure kúb beci hocto gorí, mehénnot gorí, duk gorí, onorá e cómot diyo, ei onorá nizor zuban nan cíkibálla toiyar óiye de yiánor maze beci cúkuriya, mout foijjonto zuban yián calu rakíyum. Bolke Urdu, Farsi, Ingrazi, Bormi ziín asé, iín fore yiánore torji diyum. Yián óilde nizor madori zuban. Añára madori zuban zani, lekí no zani. Tóile ehón zettót maze añára Rohingya cíka cíkir iskulor torfóttun zibá ek lombor kaida asé ibá fori, onorá beggún kamiyab óiyo, cót cót mark loi kamiyab óiyo de yiánor maze cúkuriya. Muúmikká zaiba, aijjó muúmikká aró bout kelas asé. Ettúr foijjonto zaiyóre foribálla Allah taala beggúnore toufik dan gorouk. Ar nizor zuban hoitte zoruri de. Kuran Pakor maze Allahu tabaraka wa taala formaiye, "وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه." Duniyar maze Allah taala 1,24,000 nobi duniyar maze di fetháiye de, Kuraic hándanor maze Arobi zuban de nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ore diye. Yar bade hodún Yunani zubanot, Ibrani zubanor maze ze ze koume ze báca zane, e báca loi nobi di fethá Allah taala. Koumore hotá, dinor hotá buzai fare fare. Te Muhammad sallallahu alaihi wasallam bade duniyar maze de nobi aibar tákito, agor zomanar maze ek faralla, ek hándanalla uggwá uggwá nobi di fethaiye. Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bade ar uggwá zodi aibar tákito, Allar faisala tákito, añárar Rohingyar elaka zettór añára zindigi goríte zaga accíl Bormat, ettór bútore hom fokke Allah taala duwá nobi di fetháito duniyar maze. Tóile buzá gele nizor zuban kúb beci zoruri. Añí onorá to hono bec hétab gorí no fari, kessú sáhob elom, kessú foñjja asé, ar kessú bafor bicá manúic asé, ar kessú modorasar muhtamim asé, sodor sáb asé, háfez sáb asé. To mot hotá ekkurone onorá buzí faijjó buli acá gorí. Toi muúmmitta zaiyóre elóm yiánore torki sóta foijjonto zeto kelas asé, eto kelas foribálla cesta de fikir gorí no faijjum ze. Allah tabaraka wa taala Allah yad onoráre nizor sátir elóm, nizor zuban yiánore muúmmitta zedur foijjonto asé, hedur foijjonto fori kamiyab óibolla Allah taala beggúnore toufik dan gorouk. Wa ma alaina illal balagh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.